gatia baba bwata maoni angabunaya esa marieta anguru ku Beatrice Masese nguri ku mukunga kayo kimjengo ira niri mu Beatrice mbiyama ege kogera obeiro kunya gutosira kicheki kichi abana bakwende school ko bwamana nabatoku muira niri ngambi yama nande mbiyama no mugakuri ora ati ole town igari nere kera kwenda motenga ki aba nainchi bali bagomba gukwani ge kogera no barwanire nkinare gote ekero umuntu abekirwo bugambi natake irasi kwi miaka ya yetanere onyoguta gitumanya kunya kugori buya egere onye kware gukora mayuira ni onye kware gukora mabi still utigare suri nje bone kinare gote onde okare koiro mungino yokoboko aserieta liagi eso tomo sabere aunchoreri atigo mungino ndakore miaka etano onyogo swageti nera bori parwa nereru oyo koirae gotuwa buganga totebe korwa ebodi ya bomba banga obora iboito goboro burunge umungwano yo gucyongera umugambi oito otuwataka tumwikigeti tumubolinga mbiasara kyabwatira umugambi takara no mungu n'umuboraka kumeti sana asobora yobo igara kinande nkumetinda mono mogoko manene ise yobora ibwa Beatrice no mu MC ama NP umongi no yo igotemire asama tukabeira obisi omwaka igana metinyimeke otemire sana enarenge goteba iga ntogokiri onye tuwachaga gisaba kurero twachirito beti omurayo yo Beatrice yobeire okuyongelibwa bunaka mwana kasini tuwabeire bigori byonsi uno mombaba twacha kokonda mulero ngaki Beatrice atigwe naande asikwe ngonye muntu tamanye tigo sabanga nyasaye konya Beatrice akire igonga kinje tindiko musabira lakini tigamutige akore myaka ya yeta mushimwe kurogotegerera bona baninchi kurwa se ward yao na baba bagotebanga na baruchinge gasinengi yogokora lakini ndo kubaigwe nkwana yabo naboko bunga akantu gitenga kale gakaraze gitegatari buya egabagotebanga nkosege sukale ekorokinga kaliumananga kare karase gitetimaiti momba bagotegererete urataka komanyanga ingikizakitirike genderete muralimbye mana singencho iri swali elyo na ikulenga abantu bane mpaka echirie and by the way omumbaba in general nagechiri wasetekango tebi chikura abamba babangete moye musiyo ndetayo nyakubuli nona bakansura anyole chikura bana nanyorete abamba babangete chikura chinyinge paka ngabuyo kabere uyo mbwatati chiru buyibere ekoreka bamba bwate imani na inje natangana goteba nganje biashara biyane Kisi County tari biashara bindi byonse ne biashara byo mumbaba and that is what I'm doing one kia abantu abo bane abo bakukwana niki abantu mbara baunganire bari babolete chikura baunganire babekanire amo bachasa matanga mbayali kondo mbali kani barupole banse kunkwana bobinga tinda akora magendero umurali nkwewe kana chaka chipara na kwana agaiga inkora chipara wetani sano chiri ground nande tigango tebi gintu kende ekero na soete ekwodi ya linga sif para nchiare gokorwa bone kero ngorete chipara echu nande nkorete ekwodi yonsi tali nganamo abantu barorire kingokora bona aba MC abo abasacha babolete chikura baunkanire bachasa matanga bacha kwanza kukwana ngatinda akora kende in my presence and yet ingolete igas tigante beiga kurungira chikura amatuko makega erire intigalete miaka 3 ujibusia ngokorera umumbaba igas ikingi bagote tinda akora and yet nakorire gas mboba kyukuba bwate nenchi ngabanti kigangendere guchiana omorembe mbakunyara I don't know what is I think problem yabo lakini rende nkorekana bali batete gutena gotebanga Beatrice tarakora lakini akolire gas and by the way nakolire gas bano nekere kitende gya korekanite ayo mona bachitekana mweteli konda aganza basobororonga ingandu irungoli abunga imorenge torenga ese ward office yana senguruera chipasari yarengi chuma ngachangu chipasari
checks nkagenda lakini with wisdom umuntu kwete no mulisione Yes. abwase ward office no ekigwanda baberete nkarati nguru pasari rero ekrokia matanga ngatendia matanga ere ndu pasari mande that is when yo yamagutere na gungwanira konyungwanira ba matanga gete bono nende kero nao inali likondo akao oyugo ogongwanira bobe ekera chaka gukwana ngamotebi nga you can't speak here inkamura likondo yes bono chinale goteba iga nchegento ngeli ngwobo nanze tekoboli chikura kale 2013 2017 mpaka 2022 ndongo boli chikura nkolera umumba begas onye ndinale kwa by the way anale kuna kubuli persistently bono pakekera ngirite chikura sincerely indekero nkiba expected ngoboy njete ngobwa kende gyonse nale gotabia bambaba patene nanje buna patene niko impakolere gas ndusi ebinte county ngire ground kia ward ya bombaba ande tigambo oliga omo MC aba MC babeiro robon tigandu example yo mo MC urwete latest muntu ndete yotenete a platform como vote como tevinga ngatora akora aba bagutena kombolia no baringi mbaboleti and yet kende ngiki akore tukekorolekana why me nakingo babolia basacha abana ki inkinche inche no mo MC ochorire na babwete chikura chinyinge ba etewe tindi kutakana kwa na mangana bunaya ena babwete chikura chinyinge omumba bagabwate imani na inje bantike nkolera abamba begas ekremia kitano ya elire ena batebinga bali ki full scope not one not too many ponya ko record chi project na akolire bacha ko kombea na chirijimi cha etire yes Okay. Yeah. So ideally